kichen til til hon a vang chu ka tho, ka imut thei lou hin a chini a chu ka imut thei lou hin. Pung 5 ha, pung 6 ma ha ka tho, ahivang a jing a pat a chu ipi ti ham. Ka um sot, ka um sot ka tho kei che che. Tua hi pung 8. Jo se ta. A um chan ho na. Ami hin ho cha sen eno. Chila chu kong ka lung lu se mi. Chila chu. Ka lung lut jep. Ka kimuto na hapta khat sung kikah chu kichen ni chu ka hung chu ti thanop jeng hin na. Mi koma ka share le message lou na khatvei huhna na pai ni ti lou. Chu chu jong chu ahi hi lou vang chu kya pon na. Aban le ipi ama ga ni ga neo thil si nai. So na va ipi a. Ye na jipa ko ne na kingaipi pa ho na va jo di na. Ti ho a sei le. Masat pen ni hana 70 ka pi a. 70. 130 man ha ka nei asa, cha nei asa la chu chu yang. Nang la na pi ham gift. Na pi ham. 70 ang chu 10 sei ti kin ha. 70 la chu 10 ti 60 na pi na. Ka chapa ji ying in. Chapa ji a ung pi mai mai na. Na cha ni ta na to. La ama dang ki lo hi ba ai. La hang te na. To question ho ja chu ni la le ani ki hian tu. Chu chai na kan sei din. Kipa umin, tuni chana phat phai pi masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tuni phat na hi, nidang a ina bol jing tobang uva, mani hi kihoulimpi na ting le, itobang banga hung kicheng uva, itobang bang i uvam ti chu mani chungchang a i het nom jouse chu kan doh ding tin tunin limna kan nei na, masapen hung, chibai te. Self introduction chu apoimo behseh pon, tua na umna khomi nu ting le, hiche laiya in na sah dan ho na, neo khat khat nangho insung background chomkhat hijongle na, hin sei hon le chun. Khat jo jo in. Tua ka umna khomi ni ahile, S Bulkho hi na. Chi koi tapon het behseh lou thei chu khothah tabang hi nalai jeh ahi, ga het bai di pen a Tuliang Leigal kho hi jeng in. Chu kho hi, tuta dia hiche laiya hi, mi ko ka um uvin, ka nu le ka pa toh, ka nao toh, keini ka um uvin na. Hiche laiya, ka Kangpokpi langa chu ka um hon hi pon na. Keini hi ka jinu te kho lang hin. Ka jinu te kho lang khatvei ka che ding kati hon jeh a chu ka che hon le, hiche langa natoh phat hung hi che langa chu ka um, lhakhat ham, lhakhat lhing jep poi ka um hon a ka hung kile pai pai kit hon hi. Hiche masang Lamka ka um masang uva ma, vang chu ka umna tahtah kiti le, kana um masat nau chu Jiribam lang hin na. 2016 a chu, Lamka langa ka hung pat u hin. Hichu, 2023 a gal hung hi a chu Mizoram a ka um, Mizoram a ka che kit u. Kum khat le keh ka um uva, ka hung kile kit uva. Keini changseh chu ka jinu te kho lang Kangpokpi la ka che hon a ta ka hung kile kit u hi. Kangpokpi la ka um u hilou na, ka jinu te kho lang hi a ka che. Nao hi khat bou na nei lai chu na. Khat na na lai. Khat bou. Iti kum a na kichen u tam? 2023 March date 28. 23 na. Okay. Hiche masanga chu nang hoilai na um a, loinu hoilai na na um na chulai a chu? Kichen hon masanga na. Ka kichen hon masanga chu kei tua ka umna uva hi ka um hin na. Bulkho a? Ka jinu hi hoiya um ham aman hung sei le. Chai chu hoilai na na um ham? I Leimakhong Champhai. Leimakhong Champhai na. Kangpokpi district hi. Na hung kimuto dan hi neo khat in sei hon tang o. Na neo khat ga di kinung kin ti. Eye contact um thei ve. Ka hung kimuto dan ti keini hi abul a hi FB a ka hung khet na. FB a kona, sei jong sei sao behseh ngai pon na. Ka hung kimuto na FB a ka hung kimuto na cha chu number kila to na WhatsApp a ka hung kihon na. Ta chu ka hung kingai hon jeng hin. Ai chu ka hung kingai hon na, lha hapta ni, hapta thum, lha ni ham jou a hi khatvei, kei amaho kho la, Leimakhong la ka che a, cha chu khatvei ka hung kimuto hon a. Aban a ka hung kile kit na, hapta ni mama ham, hapta thum ham jou a chu, ka che kit na la chu ka kipui pai pai. Facebook a chu koi join an ho, kiho, nang na ho masat am ahilou le, aman an ho masat am? Story a, cha FB a kei account lou na. Ka unu account, ka upa jinu account a hi. Story ka link fuh deu khat samsau ka hoi da ga kipost a ga koi chu. Single ka hi e. Ti tua ka number ham khat ga koi le. Hichu ka lonu, ama in ho hin na. Ta chu ama in ho masa na cha chu ken, ka unu chu ka doh in tin le ka lo ho hi hung ti a. Ahin ti a. Cha pena ken phai ka ti a la chu ka hung, ken ka hung ho a na. Cha ka hung kihou ho na, number ka hung kila to na cha chu ka hung kingai ho. Story a chu single ka hi tia number nang na koi. Number koi tai. Number ka koi ha ka koi lou ta vang chu ka he, chu ka koi banga chu ka gel ya. Single ka hi ti vang chu ka koi ya na. Khat le ga pe te khat chu. Hichea chu nangin na. Hiche single hi ka hi ta number one koi a chu ipi lung na gel a chu ama chu na ho gom na. Lai ta chu, ka ja chu. Sei tong. Ka ta, neo khat nai jep tai khat chu. Chulai ta chu, tia, ka sei tia chu ja cha chu. Ka mo kheu pi pi dinga chu ka mo kan ti. Di na ma. Ga kheu pi mai mai di na ti na. Okay, cha chu nang ong na single hama. Chulai chu, ka ex pa to se. Kikhen han pe ni ji na chu kena. Ye. Na online ta na. Ka kikhen chu ka kikhen theng hon lou hi banga chu na. I khat dinga chu ka hou. Kikhen khen di khat la, ka bol pai di da. Che, che. Neo khat, lung no. Khat le khat. Ta chu, mo ho ho dinga chu na ho pat na, um dan cha. Ai le, ai pe jam na hong kingai to dan hi. Ito bang bang a, an propose dan ho, neo khat ni sei to. I kho, ka kho vai sport ka man hin na. Ka kho vai hi sport ka man hin, sport na chu ka chi le. Aman chi lai a chu ka kheo ho han le. Aman chi lai chu an sei hin. Lai chu kong ka nop pi hi lai hin. I ka ex pa to ka khen theng lou chi na chu na. Ka nop pi hin. Bana chomkhat, ka khen jo han, chomkhat jo va chu ka nop pi. Ipi lunggel na nei a na nop pi pai pai ham. Amel hoi na sa ham, ahilou le, achon dan a um chan hoi na sa ji ham, ahilou le, in chen lou chen ja chu na yes ham, ahilou le, itobang ham. I, ga kisei le, ka loi hoi ma na. Tua ama upa jinu chu na. Ka loi hin ama na, i, apha e, atia. Aphat dan ho sei na. Ama na ka kho va ka loi khat ni na, ama chun. I, a um chan ho na. Ami hin ho cha sen en no. Chilai chu kong ka lung lu sem in. Chilai chu. Ka lung lut zep. Continue ta le. Chilai chu kei ka nop pi hin na. Hei vang a chu. A kinop ding vang a chu, ei jong, kichapang na lai hi jin na. Ki serious lou chu hi, in ka ki mo ngai pi pi ti ho, ki ngai pi pi na. Chi chu hi. Henge tua i khat na, nang na try masanga chu ahin kho thusim ho, ahilou le, itobang mi ham ti ho na nei het nam. Ka het di, ka het chu ka het di lou. I sei da, kei, ka nei masanga he, iti mi frank tah tabang na. Ti dan chu thil khu le let mi hilou, nunga khat hoi sa thima hile. Chi a number thum pai pai mi ki chu ja cha na chu ima ya be lou na. Dan mi background itobang hi, itobang mi hi, itobang nu mi ham ti jong kikho lou, kichen ding, kichenpi ding a kigel lou na. Nop na che ta chu kibol ding je ma he. Kichenpi tah tah dia kibol hilou he ma chu. Sei da. Ki e ba. Ga kijol le ti da, ka ga jol pa la chu. Sei da. Dan ni a ti da, ki hung kichen kha ti. Hichi, i kho, ama chu a story ho jong na na het lou na. A background chu imacha na na het lou ta chu na kingaipi mai mai tobang khat a chu nang chu ati la chu na na gel chu. Hichi kichen ding hi la true love ti dam ahilou le na hung kichen thei nau hi ipi ji ham, itobang a lungset nan chan thei ham. Ta chu enge ka kitat mo ina kei jong. Ka kimuto hon masanga chu ka gel pon na. Ka sei ta chu, ka kimuto hon a hapta khat sung kikah a chu kichen ni chu ka hung chu ti thanop jeng hin na. Mi koma ka sei a le me sei lou na, khatvei huhna na pai ni ti lou. Chu chu jong chu, ahi hi lou vang chu kia pon na le. Iti sei da, kichen ni chu thanop ma chu hung um jeng. Thil dang chu thil siang kigel lou. I lungset val i ham chu la khet lou. Cha chu kichenpi lou di le kithi di tabang a. Eima hina chu um jeng hin na. Chu chu kei jong ka kidat mo. Midang, sei sa le kingaipi ho hi, sot tah kingaipi jong le tabang chu kigel lou na. Kichen ding kigel ma ga kingaipi a, hapta khat jou phat na kichen ding chu na. Hapta khat kah sunga chuti kigel ding chu kong ka lungdong. Sei ji jong khe lou, chu chu jeng. Oh. Ati le tua i khat na kichen dinga thu na sei ahilou le ama tepna na bol a hi ama ni tobang an donbut na. Kichen te ka ti a. Ma he, ahi ti sei da. Ama hi. Umdan khat chu, tha khat phut na chu, nang chu lunggel, kichen ding lunggel chu na nei ta chu na. Chu tha khat phut na chu na sei tabang hi ta ya na. Cha chu ama lunggel chu itabang a, cha cha. Kei jong kichen ding ka sei ta na. Kei chu ka lungset tah tah hi a chu kichen ding ka ti ta chu. Ka ti a ama hi, anop toh, anop lou toh, anop toh, anop lou toh, hei nge khatvei te hung ti. Minute 5 jou te ga phone kit teng, message thot kit teng nom kit ji lou. I call kit na kihoupi teng nom kit. Ta chu kivel le, adu da sei sei jeng ji. Ta chu keiho chu, apui dinga kigo ni ta chu na. Sei sao le, apui dinga kigo nunga, Tuibong la hi, Haosapu chapa ta hi na. Haosa na ka che hon ta chu. Ka che hon masang jeh ama hi. Ka sei kei kicheng ta te ka ti le ama hi. Nom kit lou. Ama chu. Chilanga chu thao ho chu le ready a um soh kei ta. Min tutua nahung kila pai diu hi ti kit ta. Nahung gei uva le ka kha ding ta ti kit a chu. Ka che phe ta ka lunggel nop lou. Thao ka kila, la sum siang ga kisei le 6000, 7000 la kiseng tho hin na. Cha, sum chu thupi pon jong le. Hingi, hingi ati a ama chu, ka kigo lhing seh pen a chu ngai hung ti kit chu. Thao chu la te teng a chu ka la hon hin na. Ka la hon a ka hung kile, ka hung kile hon a ka hung kigel, ka hung kigel, ka hung kigel pe pe hin. Chu ama lunggel chu ipi jeh a nom a, ipi jeh a nom ham ti vang chu ken ka hepon na. Ga pe tang la ga dong. Ama chu ga sei sei. Khatvei vei na nop a, khatvei vei na nop lou jeh lang ching sei lang. Ei jong, i chapan nalai jin a chu na. Ji nei nei gel vang a chu, i nu te pa kingai jin nalai na. Amani ga ve kit teng kilungset kit ji hi vang. Ama jong chu kilungset kit ji. Intin le. Ijeh a chu, anop toh nop lou toh ka kop ji. Lungset kop ya chu na. Na chu lungset le lungset lou na kop chu. Ama chu gamla tah a pat a hung ding ti chu na hetsa ham? Ka hetna ahi vang a chu. I ga nop kit ji lou na chu mi in mana. Gal a pat a kingai chu. Ipi kon a na hin lungset tah tah ponte. Ka ni te ho chun. Amu kha jin uva chu na. Ipi ha son lou uva ha. Ta hi ponte tia chu gel lou. Chong chu ya na. Aban le, ipi ha ama ga, na ga neo chen ji nai. Son lou ha ipi ha. Na jipa ko, na kingaipi pa ho na va jou ding na. Ti ho a sei le, ipi them na mei. Chu, ipi a i lunggel kikhel pai na. Mi sei sei na koi pen thu la the te. Ei ka kigel teng ka nop kit ji hi va, min an sei kit teng le, ipi them. I lunggel chu hung ja chom jep jep kit ji na. Ti ji na chu. Ka kei jong ka boi le le. Hiche chu tabang a lunggel chu nan nei a kichen, nan kichenpi ham? Kei na, chilai a chu. La lou, jui lou ding kati a hung lou sa ding kati tan na. Hiche chu, a phone in bol la, ka la nom thim ta lou ti pi thiam. Ka nu toh ka pa toh ka ve ka lungset kit ka dalha nom kit lou ji na chu. Ho lou va, hung dalha ding kati le, chomkhat jou va he. Ipi ti ham phone hung hung jeng ka la nom lou, khatvei ka ga la ahile. Accident tai anti, gari accident anti, la chu ko in mo ka sa anti. Nilhah ahi, jan a houin a ka che in. Houin kikhen a ka phone ahile, ama hi ka phone in tin ka doh in tile. Kisukha be poi a chuti kha ti. Kei jong jan a ka lhun a ka kigel kit in tin. Jan khovah a chu ka kigel a, bana, ajingkah chu, jui nom ta, jui nom lou ta ka kom a. Ei jeh a mi kisukha a kati a, ka jui da le chol in ta ka sei nom. Jui chu. Anop lou ji jeh a chu, lamthang na bol, lamthang na bol ham? Ti ham chu kikah chu. Ga sa, ga sei sao nom chu lou jeh a chu phat chu, ga ve jeh a chu ka sei lou hin na. Haosa na chu ka che chu hin, ka che a chu, ka kigel hin, ka che phiang chu, ka kima vang ka ti pon mi khat ka pu jeh a chu na. Kei ita ka toh gari ka toh le, helmet ka khu ka behseh pon chini chu ka khu hin. Ka hung kile langa hi, ka loipa chun car hung la tan a ka puina ding chu car hung la thao hung sun a la chu hung ngai ta kei gari neo a ka changa ka hung hin. Cha ka hung na ka hung kigel phei pe hin. Ka pui da, ka pui lou min en hi banga lungset tah tah lou kilungset a kicheng ding hi la kigel ta a. Ama nop toh nop lou toh kop lou ding kicheng hen lang hile ahung boi kha dem ti ho chu ka gel. Ama thu bou chu ka gel na lama chu, auto hung ahin na nilhah lang pung 4 lah ho ta. Khu chu vahset na lai. Auto chu side lou langa hung ama thim mo chu tho in tin ama chu. Hoi tin kilim gei gu la chi ma chu kiti lou din. Gari chu bullet hin na. A KM chu 100 king di chu langa ho kitoh hin gari tam la chu ka toh le, ka ta le, speed na ka ta le auto a keng jong chu a malang keng chu soi jeng hin na. Keng chu kidul jep le kilometer 1 beh ka len mai ti. Cha chu kei sina sa minute 1 lang khu ka het lou hin na. Ai chu koi ji ham ti jong chu kisei thei pon. Ama chu kei ga gel a, kei lunggel chu a boi ta jeh a chu i masang i du da i lunggel chu kithei ta lou. Jeh a chu kimo phut na ta chu ka hung accident a. Cha chu ka inkoten Eihung hetna cha chu. Kahung kihetona chu ahung seipa chu. Nilhah a kahung kihou kit hon. Na kingai sunga chu ijat vei na kimuto uvam, khatvei bou. Khatvei bou. Khatvei bou a chun kichen jing u. Ani vei na kichen hon. Khatvei na kimuna uva chu, ipi ti ham, atah toh kibang nasah tho ham Facebook a, ipi ti a jat jat kimang thei hin na. Numei ho di di chin hetsah. Atah vang chu, neo kasei na ma chu, kasei het tho di hin. Lampi a na ding ahin. Kei kache ahile, amun khe lou jeh chu, mi khat kaga hou ahile, ama chu, ana het kha mi na hin na. Kakilhon phihon hin. Kakilhon phihon a, gal a hi la kona nai, taloipa toh na chan ho hung mai thei hin. Kaga khan ahile, kamu hi, ama hi chun, kakilhonpi nu chun, chinu kahi e hung ti ken, chapang hilou ham kati hin. Ama chu, ahet, kahe ya ti hin asei, chapang lou ham kati le. Ihung vet pen a chu, kilou kasa a thim. Iti sei da, FB a cha hoi in, lai cha hoi he kati na hilou na. Ivet le thim khat kikhijep kisa he. Hia chu kalung na ha chu hou lou chu. Hia chu la chu ken khang hou a cha chu khang khe na na he. Ga pe to, khat nangin la, itobang nasa am namu ti la chu, atah toh kilou nasa tho vam, itobang am, alim toh kilou nasa tho mi. Nalunggel lung na. Ama, YouTube a kala la la kamu jin na. Kikhe chu kikhe behseh ahivanga chun neo kasa in na, YouTube a tu te dinga chun neo kasa. Chi bou chi jing. Nalunggel adang umlou ham, nadei, namu masat pen a chu nadei jing tho vam itobang am. Aya ta hi hung call got le. Ta asam tho. Chulai a chu, ya. Ken a neo kasa tho hin nai vang chu. Sei da ka. Sei ta, sei ta, sei ta. Anop nei chu me. Neo khat chu. An WhatsApp in call di chu, ken ka WhatsApp di chu. Sei ta ta me. Ale, ale. I kong. I thei ma. Nge kipah tho tho na sei lou le ti chin tin. Na kichen uva chu, na kichen masang uva na kingai lai uva chu, itobang present nana pe kha am, itobang am, nana pe kha um am? Present ma chu khat le, kakimuto masat pen ni hana chu 70 kape a. 70. Chao khat 30 man ha kanei asa, chao cha nei asa la chu chu jeng. Nang la na pe kha am gift? Na pe kha la. 70 a chu 10 sei ti kin ha. 70 la chu 10 chu 60 na pe na. Ati le na, che na kingai sung uva, ipi tam na chetset nau ti dam na, na suhkhel nau thil ipi pet, ipi tobang um am? Keini kikah. Nangni kikah na. Keini kikah a chu, imacha suhkhel na kinah dan ho na, tobang ham, iti. Keini a chu, ni ve ha, khatvei a sikhar ne jeh ka kinah hon ti dan chu. Kei chu imacha ne limi kilou jeh chu na. Ama chu ana ne tho ne la gu ana ne ji ken kihelou. Khatvei chu video call a kihoupi le, abi hung pu hana. Ei chu kihe pai hita na. Ajeh chu ipi ne ham kati hung kile. Sikhar ne chu kahung hedoh pen a cha cha phone number ka block a cha cha khatvei ka kinah hana. Chu hi jeng na. Al dang ma ham. Ibang le kei ka he na. Khatvei, kei Singngat la kania na kache na. Ache kania Singngat la kache chu, achom le hung sei leng na. Numei ngeng, numei hat la kikon khom hin. Kei chu alamkai ding dan eikoi chu, cha chu police ho khatvei hung kal un. Kei alou neipa toh lou na kum hana phone ina kadalhah hin na. Ahi chu ina kalou ho pasal mi ni na ma chu, amani chu kapatan chu, phone patan chu het jeh chu. Ana hon hana, gap na kichem hon, kei police hung jeh chu inlang kiche thei talou na. Cha chu ka um den hon. Cha chu chin ahung, kajinu ahung call call a khat teni achimcha val jeh chu. Ama number chu ana block hon chu. Ana block hon chu. Ama chu ana lung a kei chu jinga kahedoh bep na. Ahi chu hin, kakinah hon kei chu ipi serious tah in kagel. Ama chun agel ham, gel ham chu kahe. Ati le, nangni kikah a, na kingai lai uva chu koi ham alunghang masa jo, ti dam, boina in sem masa na. Eini kingai lai chu lom a, boina sem jing kium behseh le, hiche kei chu kalung chom jep in na hema chu boina chu kathu ngai na na hi la, ima chu kabol ding boina. Sikhar khatvei ni ato, chi chung chia bou chu kei kalunghang hi, danga kalunghang na behseh chu um ding. Ati le, na kingai lai uva, na gel tobang nam na hung kichen jou uva hi ama. I kingai lai, i gel lang dung nong, imacha. Chapang khat khin lai jeh chu na. Kum 20 ham, 19 ham bep khin lai, ipi, kichen hiti khati um inte ti jong chu gel lou. Imacha lunggel lang chu kanei jeng hi. Jeng pe na na. Nang la iti na gel a, na kimu lai uva, na kimu masa, na kimu, na kingai lai uva, na mu chu toh itobang nasa am khati dan chu, pha nasa am, pha jo nasa am, ahilou le se jo nasa am? Ama hi, pha chu pha na hi ma, alung chom jin na. Alung chom bou hi. Alung chom jeh a, ahahsatna itobang bang um am? Thil ga bol khel di na. Kichat um ji chu ama koma na. Lunghang pai pai hi ji na chu. Aya, ka thu ngai lou a la bazar a, oi la ka ti ka don ka se. Henge kipa man tua, i kho, i ga gel a le chun mi chu chapang chakhat na hung kicheng ho chu na. Lhung jou lou ti diam, hung kikhen pai pai u, kichen jou vang uva chu, cha khat le ni nei uva kikhen pai pai um kit na hin na. Nangni jong chu, beta hung khuti pon te, hung khati pon te, ti vang chu kisei thei nai pon, tu ta di dinga chu, i chan a, nani hon a na, kituh tah a na um khom thei nau na, athuguh hi itobang a, ipi ti, ipi ham. Enge, mi tulai a chapang cha, ken jong imit tah in kimu na, akikhen mi tamtah um in jong le. Iti hoi, kei lunggel chu na, jinei khi ta le bida kikhen sukhen to chu kibol nam na. Jinei khi a le masanga inchen kikhu na na, chapang le jong le hen. Kikhen ding lampang chu gel lou a na, ini a chu inchen lampang chu gel khom a hile. Ipi chu, mihem nge midang khat chu nopsah nam khat a jinei jong um intin na. Eiho chu, hi a chu, kikhen jong chu, ipi um da dam jong le, inchen a, cha nei a hile, ichate khankho ding gel ding a hile. Ipi chu kikhen na chu um sam ding ham, ti chu kei lunggel hi. Kei lunggel chu kei to pha na na. Iti kikin a hen lang hi jong le, nung teng na. I lunggel chu. Kei, ka jinu chun kei iti lou hang jong lang, ka jinu chun lunggel thim a na. Ama chu kei chung iti lou hang ken lung ka gel thim a hile. Chu ipi kikhen na um sam nam. Nang gel dan sei tang. Hiche chungchang a chu. Thuguh ti diam nangni ita kituh tah a na um khom thei nau na. Ajeh um teitei ding hin na. Hiche nangma het dan dan in. Ka nao nei masang a vang chun na. Ka la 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 chu kile di chu ka lunga um ji tho in na. I kina a kom la chun na. Um ji tho in. Hi vang a, nao kan vop ma cha kan nei a pat na vang chu. Chi lampang vang chu ka gel, ka gel ji tapoi. Ka chapa ji i ngin. Chapa ji a umpi mai mai na. Na cha ni ta na to. La, ama dang chu kilo hi vang a, lhang teng na. Ama pasal jo hin na. I Lohan nong le. Ama, ami jol le jo in ama lunghang pai pai ji teng. Ei dinga lhaset um ji intin. Ti ji na chu. Okay. Na jipa na, na dei na pen khat to, ami hina na dei pen khat to, na deimo pen khat in sei o. Ama mi hina dei na pen chu hile. Ka dammo a, ipi ham, i lel ni kom na na. Mi sasa ji dan ho, ka ngailut ji dan ho na. Ka kipa na pen tin, ka deilou na pen chu hile. Alung chom, alung han va na, anu chi he. Ale na, hoi ta. Jan phat le nao ho adammo phat hong um thei na. Jo phat ni le tho ji tho vam ma hi. Chi ho lampang vang chu ama he ai mo la kai tho but ne ji tapoi na. Si ko de de la tho ji poi, a he nam he la ma ke ji poi na. Chi ho lampang vang chu tho ji poi. Ahile, na kichen jou uva na. Jingkah hi, chi ken jong ka het kha lou ahin. Hiche chu pasal kija chu na. Numei khat nahi na chu mi insung khat na galut na first a chu mou nahi ta chu. Mou kiti insunga a first pen a nalut na hi itobang feeling na, itobang nang na hinkho a itobang kikhel na um am, ahahsatna jong in sei lang nom nasahna jong na. Mi mou khat a ga um hi. Mi hahsa chu hile, kei hi ipi ti ham jingkah a tho hi ka lel ji na. Ana kitho gei jing hi ji na chu. Ka kichen til til hona vang chu ka tho, ka imut thei lou hina chi nia chu ka imut thei lou hin. Pung 5 ha, pung 6 ma ha ka tho ahi vang, a jinga pat na chu ipi ti ham. Ka um sot, ka um sot ka tho gei che che. Tua hi pung 8. Jo se la. A gei pen a pung 6. Neo kan a hap ve ve le tua hi pung 8 lhing ta. Okay, kipah um thotho ven na. Masanga hi itobang tohgon nanei hon a hiche in nasah doh ho jong hi, pachat nom mama jing un, nangho hatna bouseh a nasah u hi ding tahsan um in na. Tulai Lamka langa chu in neocha khat isah jong le sum chu som som a lut jing ta. Hi masanga hi itobang plan nanei uvem na? Tua hi plan ti hi lai in sa yak sile na. Hiche in sa hi ta hi, Pathen damna eipeh le kum 1 ham. A gei pen a ka tep hin na. Kum 1 hi um ding, kum 1 ham. Kum 1 le kei ham um ding. Chu um ta sum hi hol a. In khat ti dau ta mi Hinge ipi chu kihi jong le, YouTube khat ga kibol hi a chu mi eihung vil nom mi aum tho sau sau na. Ti ho ga vet dinga chu i nop lou chu, themkhat chu mi vet dinga hithei pon a chu in khat, hoi amun vang hoilai kasei thei pon na. In khat chu sah di chu kigel hin. Ban ti chu, i lunggel chu atam in na. Jong le, keima ga subulhit dinga kagel pen chu. Chu ahi jeng e. Nupa kiti hi kilungsetna ding, teng le kikhotona dinga thil poimo penpen na. Nahet thil thum hin seiyin lang teng le nang hon sei le chan na. Chenkhomna ding, ahilou le kilungto tah a chenkhom theina dinga na. Thil poimo thum a nahet ho na, hin sei le chan. Nupa kilungto dinga chen thei, kajou a kasei banga chu i lunggel i kihetpi tua na. Kaji hin chi hi adei hin chi angaicha hin ti hi na. Kei chun kahe mama kati hilou na. I kihetpi tua, ahi ahile, hin tin. Continue jeng ta kho lou. Point ni sei be le chan. Lunggel chu i kihetpi tua ahile chu chu hin na. Chuteng, ipi ti sei da. I ji toh, eimani kinan ho bang na. Aum kha hi ahile. Ken kajinu hi, ajou a kasei bang chu kapho ham khat na na. Kavei ham khat na ahi ahile, ama chun, jam di ham khat, ahilou khat le, in langa kile ham lunggel louva, kajipa alou han pen hi ti dan a ho na. Numei hi lungning a hung pan masa na. Ahi ahile, ipi chu kitoh mo na um di ham na. Chu hi point ni point. Prank ho nabol ji phat nung khu le, scripted a nabol ham ahilou le, atahtah ho nabol jing ji ham chi ka. Chi prank hi, keini bol a khu, atamjo a khu, iti sei da, kabol thon ahipon na. Jong le, akikah la khat le ni ho vang khu na. Video sem di aum lou kang tin chu na. I ji koma kiti ma, kibol ji ha a vang ha ji. Acting kom chu na. Acting bol ha ji. Keini hoiya bol thu nge na bol di le chu imacha kibol doh lou di na ji chu kajinu ma hi. Mipa mi hi kilou na ga bol thu ti chu ha sa. YouTube a subscriber hi ijat nanei hon tam? Teng le itobang a hichan hi nahung gei thei ham na? Hoilai video a kona chu. Tua hi 49 point ijat ha 7. 8 na hin na. Chi sei da kei ga lunggel a vang chu mi lungset kachan thei hon jal hin na. Mi lungset kachan thei hon. Content keini content sem na vang hi, ti sei da khantouna umlou di na mi dinga jong hi. Khantouna umlou di, kisem thahna um thei, umlou di hin jong le. Ka kingailut na hon le na. Mi ga vet da keini lungset mel ka pon ti dan a hi. Ka nam mipi te jal a hi. Tam hi jong le na. Chan hi ka hung pha thei hon ahi. Oho, kipa um. Keini hatna le keini chihna jal hi pon na. Teng le, hiche in jong hi phaten hin sachai hon in lang na. Nani ni hon in YouTube ho a jong phaten hin run to jing uvin lang. Vet nom nom mi entertain thei ding ti ho na. Teng le tunia topic hi neo khat kan khel na jeh chu, bitiam khat, interaction ho jong hi, na khomin hoilai ham, ahilou le itobang bang a nahung kikhen ham ti ho detail jep jep ma kidoh sang a hiche ho tobang hi mi ki entertain nom jo in na. Teng le nangni chungchang thu hi a, chu jong hi ahe nom tamtah um ding ka tahsan thovin. Ajeh chu, public figure khat jong nahi tauvin na, 49K ti ho chu mai mai thu hitalou ahin. Kipa thu na chung cheh uva kan sei son son in tin na, hung dam sot uvin lang, teng le char nau na vetkolna kong uva Pathen in, in mapui jing hen ti chu, achaina kan sei in tin na. Teng le chi kei viewers ho koma sei nom sah nom na nei le na, nani hon in phat. Kei masapen a kahung sei di chu le, keini chu, keini ima kan pon na. Jong le, ta upa ti tau tia. Ama hin ngailutna jal a ta hung visit hon hin. Khat ni gel ding a vang chu iti sei da, kibol thei san hilou le, kimitsahna tabang a na gel mai thei na, chu na gel hon lang. Chu khat le khat kitosotna hin keini a kona, ama hi mi khat mi ni na ga het uva hi jong le. Na ga tosot uva han chong chu phat a phat chu na hiti ho jal a chu kitosot le le hin. Hi chun, thilbol ho na va, sei khel bol khel na kingaidam u tin chuteng le, hiche channel jong hi, abe jouse hin, na vet chai uva hi, subscribe na bol cheh un lang. Na loi na pai ho koma, keini nei ngailu bangin ama na ngailu uvin lang. Hichun, share, subscribe ti ho hi, na bolpeh cheh u te tia na koma, kahin ti ma hin. No, sei tang, neo khat pe. Yep. Jinu hi na ga het diu a chu, keini channel het diu hin na. Ama hi mi kam thim a, ba keini channel a hung khu, na chang sa la khing jol doh ji ni, le min ta hung bol ji teng hi, ahung pan ka pa cha hin na, hichun ama hi, akile sa, ahilou le, akile sa in na gel pouvin lang, ama hi mi kam tam momo hi pon. Kei chunga hi, strong a mi kam tam mong cha hi ji pon na. Hichun, Ana hethem un tia chu. Ma khel a kahin sei ti. Nge, tua question ho jeh a chu nilhah le ana kikhen tu. Chu chaina kan sei din. So, kibai te chaina din na. Hung khangtou jing uvo. Bye bye. Bye bye.